Good morning, jotono no. Day lam sagodin ni kedal vlogo. Tabuk no bisa drop angkai iko hatarni view rock. Ani no vlog ota ang jetumani. No vlog di uklay plan bagi. Maka kayak thank you mane video tabuk no mukang sui paidrop ke mukang sui ako ikisa video khaine hene tini kang thui bisa kang no video sengkha tini ke to bosor bo puila mas bo puila ba ke video kisa khlaya ne hene ke sinaro hongkai bosor puila ni no kisa misa mui kaham lok salayo ke bosor palai layo to jeng agi ni simino sinaro palai lai phayo ta bosor puila ro mui kaham ro kisa misa salayo daily to sai tongo haipano tini ke kisa mungni mung tham rok pai chalayo ta gabono mas puilani dino ga jinaro bazar dakti nongo engka baba engka bazar thang pai khana thaising 7ta no thang kana bus aya ko engka mas puilani no dakti no bazar rok ungo nga dakti no bazar khai nani thangota engkai dak bazar ni phaikha engkai tam rok to norok no phunuk nai game nok ni kam khas khaje ko ang tabo busakha engkai mukang sui ako video si sekang asuka gai je khlaimani je songmani norok no phunungnai tini bosor puilani din bahaike lai si nok ni kisa tomung samurok norok no phunukane ke abono tabuk toni krana ke nok rok phargana ku nok ni kam rok khlaijake kho kama hangai to mamui songnai akai to mamui songjak asuk kate bara baki kam rok hangka khayuta angkan rok no tini ni din bahai kelai phunukane je pai thajra nai tong di do ani video no tei ani video no sajagi tong hangkai subscribe like share khlai di ang video bo khlaijak kesar ro kisa video khlainani jora mai rok thangmani bagai khlaijak yang thangong kasuk no tabuk toni krana ko iko yango khai thujaksi ko bus ko buslai siti khlaijak iko buslai si kisa yang bahrewo ke karewi thui tong tiba omono hanga pokte hene sung kisa ban manje ya thupro gale bisna pai thu pai tido haine prokle manjak ti kisa phano omo hanga jirabi Mia ni simishin ram toliwo melango Koreani kambagani miawo baba paituman nita amtoli ni melani jirabi kahesai ni kana ko oi yang makai moi song tongo moya mosten khlaine baga aluruk tongo tai ko sini gas pai thangka gatabuk to gas man thoyang tong edi ba kamon bagai no gas simalia nga booking khlaimani bo ngia ko bo kamon bagai nyoy ko thapao bol bai sogoi ma tongta agi bo bol bai songo haipano o mui kotorok mui kobang rok songa angkai thapao songota bol bai angkai ta hai gas bo paijak mayangi tongkha koidin sin tong hamo 3-4 din do ngi tongkha gas maya tambagai nyo tabkor daily no phung sarik dibol arong ma songota tabo hungkai na rokno bazar hati to mani kisa phunungnai ko omo hungkai no so tei tongo mom phol thaisa gai takla ni mom phol sinogo 3 bai 3 bar sakha ani mom phol thokjak sugo hungkai alu to ngati kangro hungkai takla ni sinogo tini no puilang na wasepan paya ko tini pula sanai ngate mui khontu wo bodok sana ni bagai iko ngate tonggo momo hangkai ngana isa vlog puno no ani biti rok sinai jangan kembali ngokisa ngate tok bahan situ wo sino ko ngangka joto mangso saya do ngatok bahan ba hangkai joto no cawe kon balin tok bahan ba simnya tukha wak bahan pun bahan rok hangkai joto saya ang simin cawo ti rok hangkai saya tama song baba songkai ngap hati rok tu te berma gasung no tinin bazar hati aba somni tha gas mai mani ko mani rikatini booking khai ma da man na pa
Ada paino. Yang di sini hanang. Itu baru yang hibur kalau saya. Kalau kata. Ramjang lo kalau kata apa? Yang ramjang lo. Hei, ramjang lo kalau di. Nunggu je tum kha. Sam khai đó nó nông số tạt thì. À bảo rằng yok thằng hin hin. Oh, mau dek dah. Mana ni ordek roman pilih sama. Sam ngồi trên đồng ăn thì mà. Aku teri pedi pe. Ham bagai dasar hele. Oh, kisah sangdrop tong. Tak ordek roman kena. Yang aku dok song jongo. Kau mui kon kau dok de kangrok kisah rui. Kon kau dok kaiman. Mui aku. Mui ke mun pai. Yang aku mun pai kai ko. Song mani ke video sekai jagli ya. Omokai ko thai chok chigon no rawoi somphuleya koi phrani rimani thaising phungon rawoi phrani riu gata oro satung nai hangai oro ri sinai ta tek he jaga satung nai hani orti hekai ko tok bahan soi pai jagai ko kchen khe soya koi kholabi tonai te yango thogri khang mosla kaham ka muya hangkai mui thoge to mui thona hangkai mosla se kaham ka munana tabu ko mori nai pol thoge ang kita ha yak sai chu tabu sekarang ngomong kisah mau jadi sini abu ni ulas sih abu ni tahu mana kolik lagi di sini tabu hengkai maisi sana naik tongka ang mui rok sangpura segja to video khai saglia direct mai chana purus video khai tongsu gai ko je mui sangmani na rok no phonongmani abo no mai khlaya bokui na harbai kha hengka tabuk mai sagana ko ge hengkai bokrok ang belegin thokjago ga bokrok mangsa ota hengkai tinin video asuk jarang sinai hambai jotono pai thok jara naiman bagai